Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapi syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Tayo no minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Kumusta na kamutanan? Magapangalagad naman kita sa sining public affairs program. Agad sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita, lokal, nasyonal, internasyonal, ag kagupod man sa aton nga mga ka-newsline na reporters. Setyembre 23 na kita. Kada siglang sa nga inadlaw, no? Dugay-dugay, October na naman. Last quarter na. Pero ang COVID, wala pa madula. Ara pa sa gihapon. Nagaantos pa kita sa gihapon. Manog 2 years na nga ton nga pag-antos sa COVID-19. Kabay pa nga madula na ini. Kadulaon na sang Ginoo. Sa mga listeners naton sa abroad, sa mga ka-newsline naton nga nagapamati na bago lang nakapanyapon, nagahilay-hilay, amon kamuhatagan sa nga mga balita nga nagakalainabo sa bilog nga Pilipinas. Kag sa kalibutan. Palihog lang, like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline kag sa Guimaras Newsline. Palihog man, subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Mayara man kita nga YouTube YouTube channel man kita sa Guimaras. Guimaras Newsline. Sa mga listeners naton Luzon, Visayas kag Mindanao nga nagapamati na sa subong oras. Ira sa kabukiran, sa kaumahan, kadagatan. Kumusta na kamutanan? Sa mga ka-newsline naton, may mga issues kita karon. Ngatagan ini sang pagtamod. Sa mga ka-newsline naton dira sa iban nga lugar, nga bago lang naka-tune in, bago lang naka-subscribe, kabay pang updan ninyo kami
sa pagdala sini sa mga informasyon sa aton nga sipad-siparon dugay-dugay nga mga issues. Standby ay sa aton nga mga ka-newsline. Yara na sa aton nga linya ang Pag-asa Iloilo. Naka-standby sa linya si Engineer Michael Viola. Engineer Viola, paliog standby. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Viola, sir, good evening. Ikinig at ang pinakauling update sa magiging lagay ng ating panahon sa susunod na 24 na oras. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nakaka-apekto pa rin sa probinsya ng Palawan, maging siya ng bahagi ng Kabisayaan at Mindanao. Dito naman sa atin sa probinsya ng Iloilo at isang bahagi ng Western Visayas ay nakakarap naman tayo ng bahagi ng ulan hanggang sa maulap yung ating kalangitan ng mga isolated na pag-ulan o di kaya pag-ulan tulog. Ang ihip ng ay magiging mahina hanggang sa katamtaman na nagmumula ng hilagang silangan hanggang silangan at yung ating mga ribang dagat ay magiging banayat hanggang sa katamtaman lamang ng pag-alon. Yung magiging atas ng ating temperatura mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. At mula po dito sa Pag-asa Realization, magkarabdula magandang gabi po. So, ay nakita sa low pressure, Mr. Viola, Engineer Viola, sir? Wala po. Sa loob ng ating wala po. No? Although meron tayong dalawang bagyo na minomonitor na nasa labas ng ating area of responsibility, pero ito mga nasabing bagyo, hindi naman nakaka-apekto sa lagay ng ating apartment. Ate, sige, mas mayo ni. At least makapulupang labanan kita. Yes, tama tayo, sir. Oo. Engineer Viola, sir, madamo nga salamat. Okay, sir. Wala ka magandang gabi po. Mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Trantay-8 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa aton nga mga headlines. Face shield hindi na magamit sa open space o kung sa open nga lugar. Apang pwede ini magamit sa hospital, close nga mga lugar, kag sa crowded areas. Governor Arthur Toto Defensor hindi magbutang sang kandidato sa mga banwa nga bisan kontra pa sa iya. Kaso sang dingge sa probinsya sang Antique nagnubo. Philippine Offshore Gaming Operations o Konpogo ginpasakaan sang 60% ang tax. Amerika magadonar sang 500 million vaccines sa mga pigado nga pungsod. PNP Chief Police General Guillermo Eleazar nagmando sa mga pulis nga imbestigaran ang aligasyon sang duwa ka drug suspects nga nagakuha sila sang drug sa PDL Cebu. Kag may ara man kita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, nagapamati kamo diri sa Iloilo Night Watch, paagi diri sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life.
Yun na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Gusto nyo magbakas ang preska nga isda? Kadto kamo sa Crossing Patio, Duanyas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda kag mga seafoods ang mag-asawa nga sa Daydigol kag Najama. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ilang nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Gapangita bala kamo sa puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag sa buruso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Mayara man kita sa Food Panda. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Mayong gabi kay Arlan Galila, Ayan Vincent Casiple, Maria Nictalia Marcon Gipo, Lionel Pagontalan Bangyaw, kay Nang Ching Claveria, kay Leslie Londonio, kay Tachirel Tututong, kay Bibi, kay Toto Chout, kag Solicendo Family, Draman kay Najima Tupas, kay Nung Nonoy Mark ng Roxanne, kay Yana Kagayohan, Gemma Shunzon Kainglet, Gemma Kabalangga kay Tokadoy, Noralita Tano Tabulok, Mary Joy Castiva kag Marie Eve Santia, Ruby Provido Gallo, Helen Dolorosa, kag Papski Evangelista, kag sa aton mga ka-newsline, paliog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page, sa Iloilo Newsline, kag Gimeras Newsline, kag paliog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa pamilya ni classmate Bilen dira sa Hordan, condolence sa inyong tanan. Kabay pa nga ubayan mo lang kami dire. Ikaw na bahala da. So condolence sa pamilya. Palabot gid kami sa ngamon nga simpatiya ang dekada 90, no? Dekada 90 sang St. Joseph School, Ihas de Jesus, pagi kay Ditdet, Sikyo, kag sa iban pa, no? Sa iban pa nagapalabot gid sa nga condolences sa pamilya ni Bilen. Si Bilen amo ni sa Blanga baligya da sa terminal sa wharf, no? Ngang tambok Blang Bay. Amo na siya. Nag-una-una lang siya nag-una-una lang sa pahuway sa subong pang pandemya. So condolence sa pamilya ni Bilen sa iya kabataan kag sa iya nga bana. Sa mga nagahiwat sa nga kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Sa mga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday. Kay Rona Amaba, Rene Cabalonga. Belated na happy birthday man kay Minda Diases. Happy birthday, Minda Diaz Diases. happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday sa inyong tanan. Quarenta-6 minutos na nakaligad sa alas 8. Dire kita sa pagplasta sa aton nga ginpa nga headlines. Face shield, hindi na kuno pwede magamit ni sa mga open nga lugar. Base sa Talk to the People ni President Rodrigo Duterte sang tinalikdan nga gabi. Kundi tinalikdan nga gabi, mayara sa Talk to the People. Part 1 pa lang tugli. Kay nasa nga aga, part 2 naman, may Talk to the People pagid. Grabe ang presidente, no? Kung may issue gali, may ara da sa Talk to the People. So, dirigin plastarya, nga face shield, pwede nga magamit na lang sa mga crowded nga lugar, sa mga hospital, sa mga mall, sa mga di pasahero nga salakyan. Pero kung ara ka sa open na space, hindi na applicable ang ining nga face shield. Face mask pwede. So pagdeklarar sa presidente nga hindi na ni magamit sa mga open nga lugar, bawang presyo sa face shield, gulpi man sumaruro to. Gulpi man sumarurot. Sang nagligad, ang presyo ya sa 50, subong, 5 na lang pisos. 5 na lang pisos ang bilog sa nga face shield. Nga full face ni bla. Nan. Ini ko no, base man sa sa pagtuon sa mga medical expert nga pasa sa kay President Rodrigo Duterte. Yari si President Duterte sa iya nga pronouncement pagi sa Talk to the People sang tinalikdan nga gabi. I was informed of the recommendation from the Technical Advisory Group and medical experts that the use of face shield on top of face mask may be limited to high-risk activities under the 3 Cs: close, crowded, pati close contact. This may include indoor establishments and transport gatherings, other activities that promote close contact as applicable. Ngayon, sabi ko, takot ako sa lalo na yung pagdating ng COVID-D. I got so scared that I ordered the reimposition of the face shields. Ang akin naman ito, sabi ko, basi gaano kaliit yung contributing factor niya to avoid COVID, okay na lang. What's inconvenience? But I was informed that the Technical Advisory Group on the medical experts on the use of face shields pwede na tanggalin sa labas. No more face shields outside. Ang limitasyon, ang face shields gamitin mo 3 Cs. 3C. S with S, 3 Cs. Closed, whatever facility,
ospital o basta magkadikit-dikit, crowded, ganun rin. It's a crowded room, tapos close lahat, mas delikado, at saka ang close contact kung magkadikit-dikit ang tao. So, dyan applicable pa rin ang face shield. Other than that, I have ordered, kung ganun lang naman, sabi ko, then I will order that we accept the recommendation itong executive department, and just remember yung bawal, yung 3 C's: crowded, closed, and close contact. Sarado, crowded kayo, tapos close contact. Yang tatlong na yan, face shield is a must pa rin. Yun ang recommendation. Labas sa tatlong limitations, pwede na hindi na gumamit. Ayun ang recommendation, yun ang masunod. Hindi naman ako expert. Mine was just what you would call a knee reaction nung dumating yung balita na pumapasok mabilis na ang pasok ng COVID dito sa ating bansa. So, I have ordered that the implementation guidelines be issued immediately. Si President Rodrigo Duterte, sa iya nga pronouncement may kangtanan sa face shield. So, hindi na pwede, hindi na obligado ang mga tao nga magsuksok sang face shield, ilabi na sa open nga lugar. Pero, dapat magsuksok kay face shield kung ara ka sa mga close nga lugar, sa crowded nga lugar, sa mga hospital, sok kagid face shield. Pero sa iban, hindi na ka obligado nga magsuksok pa. Obligado ka lang, suksok ka face shield, face mask, kaya mo na importante. Kag, kung mahimo pa lang, hindi ka mo sagad sulay subong sa ulan, kay di ba si disgrasya ka mo, magkatrangkaso, kay laban-laban COVID gid. Amo na yan manami, no? Ato na yan panugyan sa inyo. Kay kalabanan subong, nga naga-positive sa COVID, ang mga nagahingo-hingo, nga nabasa sa ulan, nga natrangkaso. Nga natrangkaso, positive gid siya sa COVID. So, hindi ka mo sagad sulay sa ulan. Kung magsulay ka mo, pag matrangkaso ka mo, pabilin ka mo sulod balay ninyo. No? Pabilin ka mo, hindi magwaguwa na kaila. Kaya kung magwaguwa ba, si mang laton pa ka mo. Kung mahimo, kadto ka mo sa pisisyan. Pa-check da yun. Kay mabudlay na nga magdamo pa ang ma-infect. 54 minutos na nakaligad sa alas 8. Pamangkot sang kadaman saan pa ni matapos? Way ni guro katapusan pa? Way pa ni mabalang kung saan kita solusyonan? Kaya nga, ang mga doktor gani, gapangayo sang long-term solution sa DOH, way sang programa nga nadihon ang DOH kung si Dr. Huraw pa. Kay siya mismo, amo ang nakasaksi, kag siya mismo ang nadisgrasya bangod sa
vaccine sa iya nga pagtanaw. So no, ina kay Dr. Huraw. Kamo, inyo ko galingon, inyo lawas, halungin nyo gid. Hindi kamo sagad pasayang-sayang. Kag kung hindi kamo sure nga pa-inject man dira, kag kung hindi man kamo sure nga bakuna na, ti siyempre pay munong kamo sa inyo anay balay. Siguraduhan nyo mangkot kamo sa inyo physician. Amo ginayang importante. Kay ang physician nyo siya ang hibalo sang history nyo. Why sang ibanda nga maayo ang nakahibalo ang imo nga physician. Kay ang physician mo siya na ang nagatago sa record mo. Why na dasang iban gatago sa record mo? Aberman kung sino pa day mambal si mo. Sunda ang mando o kon ang hambal sang imo nga physician. 56 minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first agendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation,
Gusto nyo magbakal sang itlog, kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number, 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanag-ihan, Nanday William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan nagid sa Molo Plaza sa tadlong sang opisina sa Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyahan ni Sir Manny Sanoy. Mayong gabi kay Elma Pacquial Pasyal, kay Vic Guardapis, Terry Pazro, Lorna Perono, Dean Vincent Polmo Piliado, kag Nejima Tupas, kag De Golpanes. Kag satan mga ka-newsline, di kid magkalipat nga mag-like, share, follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimeras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline, kag Gimeras Newsline. Sa aton nga mga listeners, sa mga gwardya nga nagapulaw-pulaw, kay Tito Marin, kay Mads Elsie, sa pamilya Magbuo, pamilya Lasuna, kag iban pa nga mga nagamonitor dire, mayong gabi sa inyo tanan. Kay Gingging Kanto Sotariduna, kay Sir Nards, kag sa mga classmate na nila sa WVCST now Isatyo, mayong gabi. Dira man sa kay Nonoy Mark, no, nagapautaw-utaw, mayong gabi, kahalong gid halong. Dira sa kay Tutong Annalyn Salis, kay Nonoy Benito, sa UK mayong gabi, kay Toto Riles, ay Mary, no, good evening. Kay Maninay Nina, kag Ninoy Tamida sa US, halong-halong gid kamo da, no, halong-halong gid. Kay Edie Moriera sa Diramaan sa Ontario, Canada, good evening. Kag sa iyaman nga asawa kag pamilya sa iyada nga mga himata. Subong man sa kay Lovelyn in Gada. Dira sa Hong Kong kay Guadeline Peace sa Hong Kong, dira man sa Macau kay Bune Bansi Sanduloy. Good evening. Dira sa Israel kay Faith kay Joy, good evening. Sa may South Korea, kay Nimya Marquillero, mayong gabi sa inyo. Kay Kano, Tungkowa, kay Mr. Jake Conlo, good evening sa taga City Hall da, nga naga-monitor sa Iloilo Newsline, mayong gabi sa inyo tanan. Mayong gabi man kay Jeffrey Bautista, Lani Sonza, Hazel Calataro, Luciano Abeliar, kag kay Kenneth Lupas. Mayong gabi. Cinco minutos na nakaligad sa alas 9. Governor Arthur Toto Defensor. Hindi magbutang siya sa mga kandidato, sa mga kamanuanan, bisan pa nga kontra sa iya. Nakaplastar na kunoy na ang mga kandidato da. Kag daw okay man sa iya tanan-tanan. Gabulig man sa iya. Di siya, once nga nagabulig sa iya, administrasyon, willing man siya kuno nga magbulig. So, daway siya plano sa nga magbutang pa, mag-field up pa sa sini nga pandemya. Kay daw okay man tanan-tanan ang relasyones nila. Yari si Governor Toto Defensor sa province of Iloilo sa ginpatawag nga press conference. Sino ang layo ng Defensor may ala na siya by the Governor for 2022 election? Sang nagligad nga Martes ang aga, dali lang ha, cut.
Pagdugan ng baba, reaksyon sa pahayag ng Dahil lang yung maumpisa na yung talawat. Ang tatlo. Game. Sir. For 2022, pag binapian ka na for your vice governor. Sang nagligad nga Martes, nagsugilanon kita with Vice Governor Tingting garing diri sa opisina parte sa aton nga pag-ukod sa palaabuton nga eleksyon. Kag let me describe it to you this way. Explicar anay naton nga ini nga eleksyon kapin pa nga may presidential election lain siya sang mga nagliligad. If you will remember, sang nagligad the administration takes effort to gather the leaders of the province, congressman, governor, sa isa ka partido, of course to build a machinery that is strong for the party and the administration. But subong sa direksyon nga makita naton sa national kag sa pangimulso man naton sa mga kaupod naton, iban nga congressman sa iban nga probinsya kag local chief executives nga hindi amo sila ang direksyon, so much so that kita diri bisan pa nga dali na lang ang filing, dali na lang ang paabot na ang kampanya, lain-lain man sa gihapon ang aton nga partido, congressman, ako abi. So ang aton nga pag-upod nga ako bilang membro sang isa man ka partido, hindi na ako yung mag-field sang kandidato na kontra pa ka sa aton nga incumbent vice governor, si Vice Governor Tingting, why sang may mahalin sa ako nga grupo sa partido. Kag siya in representation of the first district and the family, amo man sila, hindi man sila magpadlagan sang kandidato na konflikto sa ato. Kag that is true sa level sang congressman sa first district. That is the same also arrangement that we have with the congressmen of the other districts. The same ang direction naton na hindi na magkonflikto ang aton nga kampanya, hindi na kita maupod kita paagi sa hindi pagpakontrahan na. So that is where we are right now. Pero kung pasok sa tulog, iyarangalan sa pag-file COC. Sa substitution, since until November 15 pa, kung, for example, lang po ba, kung nangin Sharon Green, okay naman? Di what? Can you repeat that? Kung mag-substitution, bala, mga out sa... Dali lang. Pwede tayo hold anay. Karon lang, kung we are, karon lang naton ipasulod diri kay naga-press con kita, no? Nagaka-distract ako eh. Kung magpasa, for example, sa filing, si Tingting Hapon, si Vice Gov, Tingting Garin, pero may substitution until November 15. Kung mag-side siya dito mag-ambis uwa, representative siya, pag may magulo sa iya. But this is ang number one consideration sa aton nga sugilanon. And that is also the sense of the other congressmen. Si Congressman Mike Gurceta and also Congressman Duboy. Ang number one consideration man dira naton nga maupod kita kay una, ang pinaka-importante siya dira nga si Vice Governor Tingting incumbent, nakatrabaho na kita sang sobra 2 ka tuig, pag maayo man ang direksyon naton, maayo man ang relasyon naton sa trabaho. So mo ang pinaka-importante nga konsiderasyon sa aton nga pag-ukod. So that is really based on the consideration that she is the incumbent and we want her to continue as the Vice Governor of the province na kaupod natin regardless of party affiliation. Hinairan siya kung si Tingting Hapon until the May 22. That is the clear understanding because importante na siya nga konsiderasyon sa aton nga
ang aton nga pagtrabaho mapadayon lang. So just to be clear, Gov, si Vice Thinking ang imong mga running mate for the Kaya Ramon Joseph, muna siling kulain. Lain ang aton yung tablang kay lain-lain ang aton nga party. And right now, there is no formal coalition among the parties. We only coalesce because we talk. And really, hindi na siya pare-pareho, no? Sa levels ng Congress, sa municipality level, hindi na siya pare-pareho. That is why na lain siya. That's why lain siya. So that will be final. And si may istoryahanay with the former kay Bintupas of Well, we start, but it did not develop, no, into something. Why kami ka face-to-face man kay former Mayor Beng Tupas. But ini siya, this is also a consequence sa aton nga mga pagsugilanon sa mga congressman nga kaupo natin. Especially that they are from the same party also. Ito sa una, nag-umpisa siya sa nag-develop until nakalabot kita sa punto nga it was really time to choose kung sinugid ang aton nga kaupod nga mga vice governor nga kung tamong party lines, you cannot really put it in one slate. Iti lain-lain ang aton nga partido. That is why kapag mag-upod ka mo, lain ang circumstansya. Lain isa sa mga sanguna naton na andan nga may presidential election. with this vote, hindi wala kong governor down to Congress. We cannot say that. Wala siyang kontrabot sa halin sa grupo sa mga nasugilano natin. Nga mga congressman sa mga distrito. But you know, may damo partido nga gintraso sa eleksyon, kapin pa nga national. You don't know kung may ma-feel sila dira. But kung may, it's not going to come from me. Not going to come from my camp. Muna ang importante sila dira. Sir, on the part ni Beron, ni Verge, may istoryahanay pa mo? Yeah, we talked several months ago on the same principle. Pero masugilanon pakitalawat kay Congressman Verge, no. Pero man sang pagsugilanon naton kay Congressman Buboy kag Congressman Mike sang nagligad nga Sabado. Nga ginsugilanon na namon ang pastada sa mga munisipyo na naton. Ang mga kandidato kay lain-lain ang partido namon, lain-lain ang posibilidad nga magdinalagan. So may mga detalye kapin pa may kahilabtanan sa aton nga mga municipalities nga sugilanon na naton kaupod sa aton nga mga congressman. Hindi na siya magpadalagan ng governor? Nag-commit siya or... Ang sugilanon naton pero mas maayo nga ang pamangkot parte sa iya kandidatura siguro mas maayo kung sa iya naton ipamangkot. We want it to come from. Pero wala kang nakastoryahanay. We talk in Manila several months ago. Muna nga ti amuman hindi na kami maupod kita paagi sa hindi pagpakontrahan na nato. Ang sa first district court bigla may aton man na nag-support sa aton last election ng mga tao. What if magpadalagan sila? Pero mo ning isa sa mga ginaayo naton kung nagasugilanon kita sa pagisa silingko. Subong pa lang ilisensya ko na naya sa inyo. Na kutob sa mga nagbulig sa akon sa nagligad nga eleksyon. Ang mga nag-unong sa aton. In kaso kung magdesisyon sila magdalagan sila liwat. Maobligar ako mabulig sa ila. Iti ang gusto naton nga ang mga nagbulig sa aton makaunong man ako kapin pasang tsimpo nga hindi man damo ang mabaton sa aton sang nagakasulod kita sa mga kabanuhanan pilalang kabalay man may mga literally may managya kita nga banwa nga duwalang kabalay ang bukas para sa aton idugang mo dira ang merkado o kunang tindahan so kag hindi kita gusto sang senaryo bala nga kumo nga nag-ariglo na kami sa ibabaw, bahala na kamudira sa ilalog. Hindi kita gusto, we don't want them to be orphan. Hindi man kita gusto nga mailo sila. Muna nga, unungan taman sa kaya muna gilisensya na. Of course, as much as possible, kung mo nga may alliance kita, gina-ariglo mo, ang masarangan mo, ariglo sa idalog. Pero di, may diretsyo man yung iba nga kandidato nga nagdalagan, gusto man nila mo. Hindi makita gusto magpunggo. Hindi makita sila ngati. Hindi ka lang imo magdalagan kiti. Mag-ariglo kita. So as much as possible, maunong kita
Amo man ang gusto natin matabo, hindi man lang kay ako, gusto natin ang iban man da nga may kinanglan man unungan, makaunong man sila. Na-mention mo nga nakaistorya na ikamulit kung Mike ni kung Buboy, kung Giron. How about sa Garin? Like, paanong... You know, nagdaswila no kami ni Vice, and that was in representation of the first district and the family. Pag sa ilaman nga kampo, bali sa politika. Again, this is dynamic. Padayon kita nga magsuglan. Kapin pa nga inaplastar nato ang detalye sa kabanwahanan. Sa second district bro, kaya nag-istorya na kung Mike, hindi na Banwa. Di pa na, we are not ready to talk about that. Kaya sa lingkod, susubungin na sa gilanunan pa na mo. We continue to call. Kaya hindi pa man mo kuman. Again, one thing is for sure. Hindi pare-pareho ang formula sa kabanwahanan. Almost all the time lain-lain ang sitwasyon. Kag ang sirkumstansya sang ariglo sang politika sa kabanwahanan. Bob, hindi ako may interview si Congressman Goroseta sa Action Radio na mention niya nga hindi ko mo padala, hindi ko sila mo padalagan sa Lucena at Santa Barbara. Dito ko na kamo may nga wala ko na kamo ng candidates dito sa buwan ng Kabanwa. Sambayan ko may compromise, may special compromise na kanod sa mga banwa na po. Can you confirm this? Are there Kaya ako muna I hope. Kay I have pending talks with our new Lucena mayor and so again pagkatapos na I will talk to Congressman Mike kung ano gid muna ay hindi ko na ani masabat with finality. Again fluid siya kaya ang ginasiling mo ngayon na that will sugilanunan ko pa na sa meeting na succeeding meetings na kon sa mga kandidato naton kay Congressman Mike Lucena mabalaan ma-develop na siya kung ara nagit sa filing muna nga sa subong it cannot be final. Mga desisyon tungkol sa politika, pinakonsult mo si former governor? Yes, of course. Any suggestion kung ano ginaalay? Wala na, hindi maging particular, pero kung sa dalagan sa aton nga mga desisyon kag ginaobra nagasugilanon kita. Paupod sa kay Congressman Nonoy Defensor, kay former Governor at Defensor Senior. Kaupod sa aton former Provincial Administrator Mayor Raul Banyas na the people that we consulted before, we continue to consult them and talk with them. Pag isa party, they were part of the decisions ang naga-decision pa lang kung dapat sino ang aton nga kaupod nga Vice Governor. So the dynamics are the same. May suggestion si Bob kung siya lang senior Abego. Ano niya, isang nagliligad, why sila nga may suggestion? Nasugilanon lang kung why sila nga, muni ang suggestion patayon nga nagasugilan nasta nga makalabot kamo sa tawhay nga desisyon. So before nakama-apin yung desisyon nakapungko kamo yung nakamula. Yeah, ug nagsuya kay manti kabalo kay sama lang kami kabalay. Wala lang galing kami kaupod sa bungkaon kay COVID-19 reverse isolation. So upod kita adlaw-adlaw. Nag-commit si Governor Defensor ng Buligan ng Puswag Ilonggo. Kita mo man. Oo. I already said that before. Even to Vice Governor Tingting. Antes ko magsugilanon pa sa Martis. Na tinaka-committer kita dira. Even before ginaplano pa lang ina because of kaupod ko si Mayor Jerry Trenya sa Kongreso. That is part of sa mga ginsugilanon natin nga mga constant unay ina nakatugda kita. Anong posisyon mo sa Puswag? Sa Subong we are developing something pero I will not make announcements first until nga mag-final na kung ano gid man ang matabo sila. That is now a local party pero may siguro nga kung may kinalagi makita announce na may nga human na siya. Subong premature pa ni. It's still developing. Naga-develop pa. No regional chair ko. Yeah, but again, I will make the proper announcement kung gusto na. Because again, it's developing. Why is developing? Because it can change. It can change. Update naman din po sa vaccination sa province. Ang sa cases ng province, doon nag-slide gamay ang number of cases. Yes, we are nag-slide kita gamay. We are developing. Nung tao mong aton nga ang yesterday naton nga update
ang aton nga average daily attack rate, no, nagnubo siya. Ang aton daily average nagnubo man kita, and ang aton 2-week growth rate negative siya. But in a span of 2 weeks, why na nagsaka, no, ang imong nga kaso in a given period of 2 weeks. No? But then again, no, it's not really an indication of any adjustment that we should make. At least sa katapusan sang bulan, we are preparing to make adjustments. But then again, the adjustments will not only depend on the number of cases. Sa ang totality sang aton nga konsiderasyon. And every decision will be based on what is the level of social gatherings that we will allow, given the number of cases, given the economy, given the vaccination program. That's how we will decide. For sa Manila, they change it to levels. Chances are we can do that. So whatever the decision, it will always be based on what level of social gatherings do you allow, considering the economy, considering the vaccination program, considering the psychosocial well-being of the people. So meaning, bali, MSCQ kita subong, but lower. Si Iloilo Governor Arthur Toto Defensor. So hindi pa final ang tanan. Sa ilang ang mga plano parte sa pamulitika. Ang Vice Governor nga pagasuportahan niya, ti laban-laban to, matag naman to, si Vice Governor Tingting Garin. Kung party to sa party list, ang Uswag Ilonggo, hindi pa mag-committer si Governor Defensor, kung Uswag Ilonggo gidman ang iya nga suportahan instead nga Ambis Uwa. 23 minutos na nakaligad sa alas 9. Pero kung mayara nga tawo nga upod ni Governor Toto Defensor sa una nga naperde, nga tuyo nga magpapili liwat, tinaya suportaran niya. Suportaran niya. Pero kung madala ba lang sa istorya, nga hindi na lang magpapili bangod nga mayara naman na nga padalagan, kag nagabulig man sa iya administrasyon, ti kung maistorya ya, kag madala, okay lang. Kay ini tanan-tanan, ginaplansa na nila. Halin sa ibabaw, pakadto sa idalom. Nakastandby yan ay sa linya. Ang aton nga koneksyon nagikan sa Antique. Kay ang dinggi, ang kaso sang dinggi dito sa probinsya sang Antique, nagnubo, na overpower siya sang COVID. Hindi ayan nga resulta ini nga grabe ang pagpaninlo sa mga tao, kayara lang sila sa ilabalay. May plantito, ti siyempre limpyuhan gid nilang ila palibot. Kundi way sa may nagtiner nga lamok, nga dinggi. Hindi ayan amoy ni. Yari ang report upod sa kay Newsline Romeng Antonio, paliog standby. Newsline Romeng. Okay, partner, kung Newsline dyan, nagmubo ang kaso kang dinggi victims rugya sa probinsya sa Antique. As of September of this month, kada na tuig, naglabot din lamang sa 248 ang kaso kang dinggi na record sa bilog na probinsya kang Antique. Kung i-compare mo hindi, mga 50% ang nubo ang ginaba kay last year of the same date from January to month of September, naglabot ini sa 487 ka kaso. Suno kay Dr. Leon Abera, kay Provincial Office, sa 248 ka kaso sa subong narikod nanda, 3 rugya ang napatay from bugasong isa
antik isa kang pandan. Kuno pagid sa kay Dr. Leon Suabira nga bangot ini sa ridinis ang Provincial Health Office ng mga rural health office sa pagkampanya batok sa dinggi. Kung tinalata, diin pa nasakit sa COVID, nasakit man sa kampanya sa dinggi. Oo. Suno kay Dr. Leon Suabira, iti ang dinggi dyan, nag-rely dyan ka manimpyo nga palibot mo, kung nagpalibot mo, rakala mo, kung nagpalibot mo, rakala mo, pirak sa matagat sa lamok, kung rakala manlamok, pirak sa mabiktima ng dinggi. Amo niyang killer gining dingge Kanyos Line Roming, no? Sa ang ibandang nga balatian. Ni Dr. Leon Suabira sa provincial office nga resulta ka dyan, andat nagdaba, pagtok kang tagsa-tagsa ka rural health unit, kang probinsya kang Antique Kanyos Line dyan sa pagtutok sa kampanya against dengue, kag ginasusukan ang mamintinar nga malimpyo ang palibot. That's why naba ang mga ambal. Kung tagani ito bang kung bajak niya ba? Ano yung tutukan na dyan? Dahil sa dyan nga tuig, nagsaka ang kaso kang COVID, haros dito na tarang remote. Nakatutok sa mga impiyok libot, ang amura ng gabak kaso ka dingge. Tikya sila gapang limpyo sa ila balay mo. Plantito sila kundi limpyo, way isang lamok. Yang ang evacuation diri, natibasi, tanadya na kung ano yung iba dyan, kundi ang tao, laban na pahuway, kang laban tiners balay dati, dating na obra, ang hilamon, why tingin na obra, mang tanon ka bulak, why mang obra, mang hawan ka plibot. That's why nga nang limpyo ang mga tao, si amura nga rayo, lamok ng rason. Di ko ang kampanya kang DOS naman sa para ma-eliminar kang kampanyahan nga magdaba ang kaso o dinggi. So, ang dinggi niya Kanyos Line Roming, amo niya ang balantayan, amo niya ang delikado. Ay nga, daw may pubya, nakita na niya sa dinggi. Kwan sa imo ka kuha sang mga kwan. Ang ligad ni nga 2019, ligad na tuig, 2019, ang damo gid kaso sang dinggi ning 2019. Sa norte nga bahin sa probinsya ng Antique, nga mga kabataan, ang nagkaramatay Kanyos Line dyan bangat yung kaso kang dinggi. Kay ang especially sa Banwa sa Angkulaso ay manti ang mga suba diri gastagnant ang mga suba diri. Ang suba diri daw hindi tibusok bla. Ang kalimbawa alin sa bukid daw nagabara bala kay once magsugalaw ang tao hindi makagawa ang tubig sa sapa o kung sa suba kaya nagastagnant. Dira ang breeding ground sa dinggi diri sa Kulafi. Damo na biktima nga napatay ko na sa 2019 kay 2020 bangad ka to tragic ni DNR Secretary Roy Sinato na panghawanan sa DNR ang ining mga suba kag din beautify kada may mga esplanade na subong. That's why nga tourist attraction na subong mga kasubaan namon diri sa Antique. That's why nga waay na nag-stagnant ang tubig Kanyos Line dyan bangod sina nakabulig may na para ma-eradicate ang kauna damo ang kaso ang dinggi sa probinsya sa Antique Kanyos Line dyan Amo diyang report. So balantayan gini ang dinggi kay nga killer niya katama iya Kanyos Line Roming. Kaya kung nali iya nga hindi kayo matabangan na diya patay ka gidya kapin pa kung nagablade ka na. Amo gani amo diyang Kanyos Line dyan na ang lamok kung makakagat ka o makagat yung lamok budlay pa ni bungon yung dinggi kumpara sa COVID mo. Budlay niya? Budlay niya mo? Kay may kuha na niya sa akon, may experience na ko ini. May experience na ko ni. Kagay labi na sa akon na bloos, isa lang kadlaw, wag tang dason na Kanyos Line Roming. Plan mo, ginagawa pa na kang virus sa mga blood cells mo sa taas ng white cells. Gagaba din mo mura nga daw budlay ang DNA niya budlay day repair mo mura ko isa sa tamaan karon ka dinggi daw gamay lang ka recover ang COVID sa once makasarang ka lang kang
Lucimab nga bulong kag very mahal ba mga karikaban ka mo. Oo, ang dinggi ayawan ka ni. Kagayawan ka pinangita sa nga bulong na di. Pero kung parte niya sa kwan, sa COVID, makapangita ka pa sa pamagin dira, hindi kaya niya pagulpihon. Oh, amo gani. So ang parang hindi makagat ng lamok ang inyo nga mga bata. Bamusin nyo lang miracle oil ang hindi mo kagat ng lamok practice ng COVID. Miracle oil ang katapat ya. Dito amo dyan report talo sa probinsya Antique. Nag-init ang probinsya Antique. Kaya nga adlaw matapos ang pinagkadlaw ng nagawa na nagauran-uran sa diyon kang bilog kategori halin alas 6 sa madamir nagauran-uran. Pero kaya na bilog adlaw na diinit sa newsline dyan. Amo dyan report. Kaya sa probinsya sa Antique, ako dyan sa mga Antique nag-report para sa Iloilo newsline. Madamo nga salamat sa report ni Newsline Romeng Antonio live and direct sa Antique. 32 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Giejo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Mayong gabi kay Robert Castor Jimenez, Mary Joy Castiva, kay Ruel Aligado, kay Paul Eric Delicano, Josa Eder Guanzon, kag kay Pastor Ed Kasidsid. Mayong gabi. CL Diaz, Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sa sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya ang mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede gid kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Trantay 4 minutos na nakaligad sa alas 9. Ang parte nibla sa Philippine Offshore Gaming Operations o Konpugo, ginpatasan sa Pilipinas ang tax. Kalabanan sini mga Chinese na di, no? Amo ni ang miyembro sang mapugo, no? May mga gambling, no? Gambling. Ipatasan ng ilang takso 60%. Nagapangita subong sang mga sang kwarta ang Pilipinas. Dako na nga daan utang bay. Di tanan-tanan pangitaan na lang sa pamagi nga makabawi-bawi, no, makakwarta para sa ikayong lawas. Yari si Secretary Harry Roque sa confirmation. Sa ibang mga bagay, pinirmahan kahapon, September 22, 2021, ang Republic Act Number 11590 or an act taxing Philippine offshore gaming operations. No? Bahagi ito sa ating mahigpit na pagre-regulate ng lahat ng klase ng gambling at pagbabawal ng illegal na sugal. 60% ang total revenue collected from gaming tax imposed on offshore gambling shall be allocated as
60% for the implementation of our Universal Healthcare Act, yung ating sinulo pong batas. 20% shall be allocated to the Health Facilities Enhancement Program at 20% for the attainment of Sustainable Development Goals. RA 11590. Secretary Harry Roque, ang presidential spokesperson. So layi na ni, batas na ni ang implementar sa 60% tax sa Philippine Offshore Gaming Operations o KONPOGO. Kung sino da mag-stablisar sa sining gambling, no? May ara na nga pagkakwaon nga 60% nga tax ang Pilipinas. Kalabanan sa nasiling tana nga mga gamblers halin sa iban nga pungsod. Gapa mga ayaw sila dire sila ga stablisar, no? Kay didto guro sa ilang lugar, way tambalan kon okay pa to sila o kung basit damo na to sila. That's why nga nagapamulya sila sa Pilipinas. 37 minutos na nakaligad sa alas 9. Aring namin balitaw, ang Amerika magadonar sang 500 million na vaccines sa mga pigado nga pungsod. After sang General Assembly nila sa United Nations. Di komitido ang Amerika. Pfizer ang ilang ay padala. 500 million. Di kaya yung Pfizer, o amo na ning ginauthorize ang FDA, Food and Drug Administration. Approve na nila ang Pfizer. Why na di question? No? Why na di question? So 500 million ipanagtag ni sa mga pigado nga mga pungsod. Kaglakip na di ang Pilipinas. Kabay pa nga mag-abot ini temprano pa. Kay kinanglanta ang ining vaccine nga Pfizer. Ang ibanda nga vaccine, way pa na ma-approve sang FDA. The only vaccine nga gina-approve pa lang tapos ng pagtuon, amo ini ang Pfizer. Bot ang balon, pwede na iniya sa market, ma-market na. No? Pwede na ma-market ang Pfizer. Only. Ang iban, hindi pa. Way pa ma-approve. No? Sige pa na ang trial. Yari ang tingog ni President Joe Biden sa Amerika. And I made and I'm keeping the promise that America will become the arsenal of vaccines. Under increasing pressure to share America's COVID-19 vaccine supply with other nations, U.S. President Joe Biden on Wednesday promised to donate an additional 500 million Pfizer-BioNTech shots to poorer countries around the world. That brings the U.S.'s total global commitment to 1.1 billion vaccines so far, more than any other nation. Put another way, for every one shot we've administered to date in America, we have now committed to do 3 shots to the rest of the world. This is the second time a 500 million dose allotment will have been purchased by the Biden administration for donation, the first coming last June. Under the terms of that contract, the U.S. paid Pfizer and BioNTech around $3.5 billion, or $7 a dose. The World Health Organization has criticized wealthier nations like the U.S. for planning booster shots for those fully vaccinated, while millions around the world still do not have access to vaccines, something UN Secretary General Antonio Guterres forcefully echoed at this week's gathering of world leaders in New York. This is a moral indictment of the state of our world. It is an obscenity. We passed the science test, but we are getting an F in ethics. Biden on Wednesday alluded to that criticism by saying that as President of the United States, his first responsibility is to protect the American people. He also called on other wealthy nations to, quote, deliver on their own vaccine donations and pledges,
as health experts say 5 to 6 billion doses are needed by poorer nations to fight a pandemic that has so far killed nearly 5 million people worldwide. So kabay pa nga magtupa ini ang 500 million vaccines sang Pfizer sa mga pungsod. Kay amo man yung ginahulat ulat sa iban nga pungsod nga wala sang ikasarang bla mga pigado bla. Pareho sa atong gahulat lang kita sang donation, no? Gahulat lang kita kung sano kita hatagan diri. Ang iban nga mga pungsod nga nagahimo mayara pa nga hoarding nga ginahimo sila. Ang tago bla, no? Naway nilang ina-share sa iban, nabukaran ini sa deliberation nila sa General Assembly sa United Nations. At least ara na, no? Kabay pa nga magdagsa na di ang Pfizer. Ang Pfizer. So, magdamo na ang magpabakuna once nga aara na ang Pfizer. 42 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Mayong gabi kay Serge Chavez, Pamski Santillan, Russell Lyson, Sally Ramos, Julan Bohol, Jerry Vicente, Juana Garcia, Kem Docto, Antero Anquiliero, Ernie Elosendo, Arian Obara, kay Wilson Samino, kay Jerry, Rafael Ella, John Constantine, Joven Ray Lacson, Arturo Jr. Remolio, Bobby Jones Villanueva, Erwin Dulce, John de la Cruz, kay Tojan Sapio, Johnson Coy, Creeper Dolben, Ferolito Torres Cataa, Jonathan Nabeses Calderon, Regar Gartamstamsi, Angelo Laureano, Cherry Rose Sorbito, Nonoy Doliosa, Ryan Arnaiz, Michelle Huban, James K. Gentapa, Renante Oliver, Toto J. Dahay, Vicente Hernani, kay Hernani de la Cruz Galvez, Romel Porquilla, Zenny Villanueva Octaviano, Norma Briza, Henry Vargas, Jomel Siwagan, Manolita Sibonga, Bebs Villanueva, Eileen Andres Sorsano, Christy Galio Gonzalez, Rovan Alavi Adjo, Eli Daanoy, kay Bernard Ignacio, Pat Marshall, Raylan Vergara, Rodeline Manayan Saspa, Josel Talavera, Kagawad Betty Malion Talavera, Josie Lagman, Martin Bautista, Cirilo Tupas, Emily Tubiara Diadjo, Joy Pamusino Pio Quinto, Carmelino Capitle, kay Stephen L. Cain, Nicole Cabagua, Mela Pascua, Charlie Trans, Janelle Santiago, Jana Menjola Alidron, Tabar Terante Emmanuel, Janice Mila, Jan Beliran, kay Minse Grate Majos, Cara Mestember, Rana Amaba, Junel Hilario, Jocelyn Valenzuela, Oliver Sarabia Harjolin, Joe Pineda, June Kalumay, Anse Kidato Sagot 3, kay Jojo Yon, Jan Taghaptalaman, Alan Servidad, Kenzie Monteo, Jason Collado Fresnoso, Romnick Mortalia, Julius Gialolo, Samuel Salazar, GJ Mamaril, Mark Soy, kay JR Salva Matias, Rodel Pastrana, Glenn Marbelic, John Andre Calataro, Hazel Calataro, kay Joanna May Kumbok, Alma Barrera, kay saton mga ka-newsline, paliog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimeras Newsline, kag paliog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline, kag Gimeras Newsline. Draman kay Cheryl Malunes, kag Ruel Malunes, Bobby Estamber, Marisa Caluberan, kag Nolly Diaz, kay Precious, kay Renee Cabalonga, Joson Bautista, Angel Mine Alave, sa kay Ta Elsie, kag Tito Marin,
kanday Antiting Tolando Lenlen kag kay Doc Ronnie Galia, kay Mylene Galvez kanday Ford Mickey Valerie Tito Rodney kag Antitintin, sa kay Rito Chiva, GP Palencia, Lizelle Serrano Compas, Joanne Galiera kag Piliada Salcedo Tamagos. Mayong gabi. Nagambalde si PNP Chief Police General Guillermo Eliazar sa mga pulis sa Cebu. Imbestigaran niya ang pahayag niya kung aligasyon sang duha ka drug suspects niya nga nagakuha kuno sila sang illegal drugs sa persons deprived of liberty o kung PDL sa sulod sang prisuhan sa Cebu. Grabe, no? Ang drug sulod da. Why ni sa may makasulod mo kung ginahugot kung waay sang connivances? Kung mayara nga connivance, laban-laban ti sulod eh. Ang jail warden dapat naka-alerto na di. Dapat naka-alerto. Kada simana i-reshuffle ya ang iyang mga tinawong. Kay base may ara na dabla nga nakontak na sa mga drogista. How come nga nakasulod ang drugs? No? How come nga dira pa ginakuhaan sang illegal drugs? Kung magamo sina, law-law nga pagbantay eh. Law-law ang frisking. Law-law ang ginahimo nga security sang Bureau of Jail Management and Penology sa Cebu. Yari si PNP Chief Police General Guillermo Eliazar sa iya mando sa mga pulis. Ang pagkakasangkot ng mga nakakulong na drug traffickers sa transaksyon ng illegal na droga ay nagpapatunay lamang kung paano kalalim ang operasyon ng sindikato ng droga sa ating bansa. But the government is not helpless in this modus as proven when we were able to dismantle the communication network of convicted drug traffickers at the New Bilibid prisons through a strong coordination among the PNP Bucor, PDEA, and NBI. That is why I am ordering our commanders to strengthen the coordination with these agencies to include the BJMP through intelligence sharing in order to deny inmates from running the illegal drugs operations. Ang paulit-ulit na pangyaring ito ay nagdudulot lamang ng pagdududa ng sabwatan sa modus na ito. So I expect all our commanders to do something about this in the soonest possible time in order to do away with these doubts and speculations. Ang natabo na sa Cebu, katabo na di sang una. Sa BJMP kag sa pututan. Ikaw ng balon mo ang taga BJMP, wala ka to. No? O wala pati mo nga kapila na magwaang informasyon nagapanugid na nga dira galin ang illegal drugs, wala pa. Dapat nga ang jail warden matanda na marisyapol ya. No? Kada adlaw lain-lain ang mag-assign sa searching. Lain-lain ang mag-assign sa gate. No? Sa gate searching. Kag mag-conduct sang operation. Spot operation inspection sa sulod sang jail. Kinanglan lain-lain man. Kay para waay sang connivance nga matabo, wala sang ukos-pokos nga matabo. Kag mauntat na ini nga mga illegal nga pasudlanay sa nga illegal drugs kag ang mga gwardyada nga madakpan angay na yapalin non dason sa serbisyo. Wala na kita sa tiniyon sa aton nga pagpangalagad sa Iloilo Night Watch.
paagi diri sa Iloilo Newsline. Salamat sa inyo nga pag-upod. Kag salamat gid sa inyo nga pagtanaw kag pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Salamat man sa pag-subscribe sa Iloilo Newsline. Sa mga Gimaras Nonda, may Gimaras Newsline kita ha. Upod na lang sa aton nga technical partner sa kay Toto Boy Jeff kag kay Nonoy MJ. Ini ang inyong mga alagad. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz, nagapabilin sa bida. Bawal walang mas, isanitize ang mga kamay, dumistansya ng 1 metro, alamin ang totoong impormasyon. Sa mga gwardyada sa Iloilo Terminal Market, kag diraman sa Ceres Terminal, sa Kamaligharo, mayong gabi. Sa mga porter kag vendors, sa mga empleyado man sang Valyacar Transit Incorporated, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga drivers, sa mga di pasahero sa lakyan, mga taxi drivers, labi na kay Parira Ol Gordobi, kumusta na pre? Sa imo pamilya da, kumusta na? Along-along kita, hindi magpabasa. So, mayong gabi sa inyo nga tanan. No? Kabay pa nga okay lang kamo tanan. Ini ang inyong alagad Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.